Tenshon ta algu normal. Tenshon ta algu ku ta yuda nos den sierto situashonnan pa nos por ta mas alerto i tambe pa nos reakshoná mas lihé. Por ehèmpel, pensa ora bo tin un eksamen òf bo bai hasi un solicitatiegesprek. Bo ta sinti bo kurason ta kuminsá bati mas tantu, bo preshon ta subi, bo ta kuminsá la rosea tambe mas lihé. Esakinan ta ok, no tin nada abnormal den esaki. Na momento ku e situashon pasa, tur esakinan ta dispersé. E tenshon ta baha, bo ta bira mas trankil, bo mente i bo kurpa ta rekuperá. Lokual si ku por pasa ta ku tin sierto momentunan di bida kaminda esaki ta ta wòrdu hopi eksigí di bo. Tin hopi kos ku ta wòrdu eksigí di bo òf bo mes ta eksigí hopi kos di bo mes òf otronan ta eksigí hopi di bo. Pensa por ehèmpel na momentunan ku tin problemanan na kas òf problemanan na trabou. Anto bo no tin un idea kon bo ke deal ku esakinan. Bo ta sinti ku tur kos ta bira muchu pa bo. Na e momentunan aki nos ta ripará ku e nivel di tenshon ta subi òf e tenshon ta dura pa un periodo hopi largu. Na e momentunan aki nos ta papia di strès. Enton esaki no ta bon pa bo. Strès ta algu ku no ta bon pa hende. E símptomanan ku nos ta mira si e hendenan ku tin strès ta por ehèmpel hendenan ta sinti nan hopi kansá, nan no ta sinti ku nan tin tiki, nan ta sinti ku nan tin tiki energia, tambe nan ta tin problemanan ku drumimentu, tin bia asta ku problemanan ku komementu, hende ta sinti su mes down, tambe tin hendenan ku tin problemanan ku nan ta lubidá kosnan lihé. Tambe bo ta mira ku hendenan ta haña doló di kabes òf tambe tin hendenan ta haña dolónan na kurpa. Manera nos konosé doló di garganta, doló di skouder, nan ta haña doló na nan lomba tambe. Hendenan ku tin strès pa un periodo hopi largu tambe nos ta mira ku ta haña problemanan kardiovaskular. Algu otro ku ta pasa ta ku hendenan ta purba di deal ku e strès aki dor di usa hasi kosnan ku no ta bon pa nan salú tampoko. Por ehèmpel, hendenan ta bai bebe alkohòl, nan ta stòp di hasi ehersisio i tambe tin ora nos ta mira ku nan ta bai kome kosnan ku no ta bon pa nan salú. I hendenan ku no ta huma ta kuminsá huma òf hendenan ku ántes tabata huma ta kuminsá huma bèk. Kiko pa hasi pa baha strès? Tin sierto kosnan ku un persona por hasi pa baha e nivel di strès ku e ta eksperenshá. Unu ta dil na un otro manera ku e kosnan ku ta un problema pa bo. Por ehèmpel, dor di papia ku otro persona over di lokualnan ku ta duna bo strès, ku ta un preokupashon pa bo. Skibi e lokualnan ku ta duna bo strès òf ku ta un preokupashon pa bo. Esaki por yuda bo pa yega na solushonnan. Tambe lokual ku bo por hasi ta para ketu na lokual ta e kosnan ku ta duna bo energia i hasi esakinan mas tantu ku ta posibel. Tambe para ketu na e kosnan ku ta kosta bo energia. I algu otro tambe ku ta hopi importante ta pa bo para ketu na bo karakteristikanan positivo. So tin bia juist esaki nan por sòru pa strès. Por ehèmpel si bo ta un hende ku ta gusta yuda, nunka bo no ta bisa nò. Bo ta un hende ku ta preokupá hopi lihe pa otro hendenan, bo ta tuma hopi responsabilidat riba bo mes. Esakinan tur juist por oumentá e nivel di strès ku bo ta eksperenshá. Lokual tambe ku ta importante ta pa sòru pa bo bon pa bo mes. Kome salú, sòru pa bo hasi hopi ehersisio, move mas tantu ku ta posibel i tambe no huma sigaria, sòru evitá alkohòl i kosnan ku ta ménos positivo pa bo salú. I tambe algu otro ku ta hopi positivo importante ta pa bo hasi kosnan ku ta relahá bo. Por ehèmpel lesa buki, bai laman, kana, hasi un hòbi, hasi kosnan ku ta laga bo sinti bo relahá. Por ehèmpel ehersisionan di relahashon, mindfulness, yoga. Esakinan por yuda bo pa bo sinti bo mas relahá tambe i baha e nivel di strès. Sòru pa un bon balansa entre bo obligashonnan i kosnan ku ta duna bo plaser i ku ta laga bo sinti bo relahá. Ora un krísis òf kalamidat bati na nos porta, nos mester prepará mas mihó posibel. Esei ta hasi nos resiliente pa nos por kontinuá mas lié ku nos bida normal. Na Kòrsou tin 35 diferente krísis òf kalamidat ku por asotá nos i impaktá nos bida diario, manera un orkan, derame di zeta, atake sibernétiko, eksploshon i un epidemia. Tin bia bo no por evitá un krísis òf kalamidat. Importante ta si pa mitigá i prepará pa e efektonan. Mi ta prepará. I abo? Mi ta prepará. I abo? Mi ta prepará. I abo? Ami ta prepará. I abo? Nos ta prepará. Dia diestres di òktober, Dia Internashonal di Krísis i Kalamidat. Informá kon abo i bo famia por ta mihó prepará. Nos ta prepará. www.kalamidat.cw. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Malesanan króniko nos konosé hopi den nos poblashon aki na na Kòrsou. Nos tin hopi persona ku ta sufri di suku por ehèmpel, personanan ku ta sufri di problemanan kardiovaskular, hipertenshon, por ehèmpel, òf hendenan ku tin difikultat respiratorio, nos konosé komo COPD, pero tambe personanan ku por tin un malesa neurológiko ku por kousa un enfermedat króniko, entonces ku ta dura largu, por ehèmpel MS, hendenan ku tin epilepsia, hendenan ku por a haña un stroke, òf simplemente un hende ku por haña un aksidente, anto pa kual ku e ta keda ku un desabilidat, anto òf lokual ku nos ta yama un dwarslaesie òf un Afeccion de columna vertebral pa cual cu e persona aki no por cana mas. Dus tur esakinan ta personanan cu tin di un of otro forma un malesa, nos ta yam'el e malesa cronico, pero e hende no ta malo riba su mes. E hende tin algo, un limitacion y caminda ke tin cu tene cuenta cune den su bida diario. E problemanan psicológico cu por presenta ta bini for di momento cu un hende por haña diagnóstico. Claro cu e problemanan psicológico ta depende di e malesa, pero tambe depende di cada ser humano con nan ta aborda un problema. Anto bo ta ripara cu hopi bia e momento di un diagnóstico, por ehempel cu bo no por bin cana mas, of cu bo a haña sucu, of cu bo tin problemanan cardiovascular pa cual cu bo tin cu keda bebe remedi, E hende ta por tuma esaki komo un forma di un shòk na promé momento. Despues e ta bin pasa den un momento di duelo. Dikon duelo? Pasobra e hende tin ku despedí òf e tuma afscheid di e persona ku e tabata ta promé pa e bida nobo ku e tin ku bai den dje. Anto tur esaki por trese diferente síntomanan sikológiko pa kuné. Hende por ta haña ansiedat, hende por ta haña tristesa, iritabilidat. Negashon, dus ku hende ta pensa manera mi no tin absolutamente nada, ta sigui biba su bida normal sin adaptá na e situashon nobo. Anto tur esaki ta hopi importante pasobra ora bo ke tin un mihó maneho di e malesa króniko e ta importante pa bo por aseptá e situashon nobo. Kon nos por aseptá e situashon nobo? Kon nos por mantené nos salú mental? Nos ta manteniendo un kos ku mi ta bisa hopi importante, e bida no a kaba, e bida a kambia, anto ta hopi importante pa bo por keda partisipá, keda partisipá den komunidat. Ke men di no pasobra bo tin un limitashon esaki ke men ku bo no ta konta mas. Hopi importante ta pa bo por sigui sosialisá, pa bo por sigui hasi kosnan ku bo por rekreá bo mes, ku bo por dibertí bo mes. Siña kisas na hòbinan otro, hòbinan nobo. Pensa positivo, papia kosnan positivo. Vud bo mes, no solamente nutri bo mes ku alimentonan positivo, pero tambe ku palabra positivo, pensamentunan positivo. Anto konektá bo mes ku otro personanan tambe ku por yuda bo mehorá bo ánimo. Doló dor di kambionan den bida ta inevitabel. Pero sufrimentu ta un eskoho. Bo por a pèrdè trabou, bo por a bira malu, bo por a pèrdè un familiar. Tur esakinan ta motibunan pa kual ku bo por ta tristu. Pero no laga esakinan limitá bo di bo goso interior. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Positivismo ta algu ku bo por nase kuné òf algu ku ta desaroyá. Pues positivismo tin hende ku ta nase naturalmente ku nan ta positivo. Kimen tur kos nan ta wek for di un punto di bista. Bon, di kada situashon nan ta mira e banda bon, pero tin hende ku no ta nase ku esaki. Pues ta algu ku bo por desaroyá. Den bida bo por desaroyá tur kos, pasobra Dios a duna nos hopi talento pa nos por desaroyá nos mes. P'esei ta hopi importante ku for di chikitu bo kuminsá ku bo yunan hinka den nan e positivismo. Di ki manera bo por hasi esaki? Ora bo ta den un situashon ku por ehèmpel ta pasa algu, algu por ta un krísis, algu drástiko, purba di wak e banda bon di e situashon. Den tur situashon tin un banda bon. Pero si bo keda focus riba e parti negativo, bo ta haña kosnan negativo. Asta den situashonnan hopi positivo, bo ta wak, bo por wak kosnan negativo. Pasobra den un muraya blanku blanku, tin hende ta wak nèt e step koló pretu. P'esei tin hendenan ku ta asina. E parti positivo no ta bin dilanti. Ku bo yunan bo mester yuda nan for di chikitu wak e banda positivo. Si e bin bisa mama tin hopi huiswerk, Kuminsá splik'é dikon huiswerk ta importante. Si e bisa, Mama, mi no por hasi algu, kuminsá mustr'é loke sí e por. Pues e banda positivo ta e brel ku bo ta usa pa bo wak algu dor di dje. Kua brel bo ta usando awe, bo brel positivo òf bo brel negativo? Asina bo por hunga ku bo yu Di diferente manera puntr'é awe, Oké, mi ta mirando ku awe bo tin un brel negativo, kon nos por kambia esaki na un manera mas positivo? Pues ta hopi importante den bida pa bo train bo mes pa bo ta positivo, mira e banda positivo di kada situashon. Pa bo por train bo mes ta positivo, ta hopi importante pa kada dia bo keda den presente. Si nos biba den nos pasado, Keda kòrda kosnan negativo ku a pasa nos, nunka nos no por bai dilanti. P'esei ta hopi importante pa bo keda den bo presente, kiko ta pasando awor aki i kiko ta bai pasa den futuro. Ta proyektá bo mes positivo pa futuro. K'esei ta di dos, no lubidá bo soñonan. For di chikitu bo tabata tin un soño. Semper bo ta ke hasi algu òf bira algu. Semper Dios ta koloká pone den nos un propósito di bida. Kòrda riba bo propósito. Sigui soña. No lubida bo soñonan. Pasobra e momento ku bo lubida bo soñonan, e momento ei eigenlijk tur kos a kaba i bo ta bai biba den un bida hopi negativo i frustrá. P'esei, keda mantené bo soñonan. Semper esei ta algu ku bo tin ku mantené. Algu hopi importante tambe ta ku nos no tin ku keda stel uit kada kos, posponé tur kos. Nos tin hopi kosnan ku nos tin ku hasi, hopi kosnan ku nos a plan pa hasi, pero nos ta keda posponé nan. Bo ta pensa, awor sí mi ta bai kuminsá un dieta, pero bo ta posponé, posponé. Bo ta bisa, awor sí mi ta bai kaba tur e trabounan ku mi tin atrasá, pero bo ta keda posponé nan. Ora nos posponé algu, eigenlijk bo ta kai den un rutina negativo, pasobra tur dia bo ta bisa di nobo, Mi no a logr'é. Mi no tabata por. Anto bo mes ta krea ori un ambiente negativo. P'esei, kiko ta importante? Kita kos for di man. Plania bo kos, aktua mesora, kita kos di man. No posponé. Anto e delaster tip ku mi ke duna ta pa. Semper keda mantené bo mes e banda positivo di tur situashon. Esei m'a bisa promé tambe, kada situashon tin un banda negativo, tin un banda positivo. E medaya tin dos banda. Kiko den bida ta determiná ken ta tuma e banda positivo òf e banda negativo? Esei ta bo mes. Pasobra esei bo por skohe. Kon bo ke mira algu ta bo mes por skohe. Bo mes por disidí kon bo ke mira algu. Si bo ke mir'é negativo, ba skohe p'esei. Pero si bo ke wak-e di un manera positivo, tambe ta den bo eskoho. Pues mi tep último ta, semper skohe e positivo. E manera ku bo ta wak bida ta bai determiná manera ku bo ta sinti i aktua den bida. P'esei skohe pa mira den kada situashon e parti bon. Bon dia na tur aki presente y e miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa di Conseho di Minister pa awe djaweps dia 28 di october di aña 2021. Bon bini tambe na tur esnan ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i e diferente plataformanan sosial. Seguidamente mi ta rekonosé presensia di nos Minister di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar, señora Ruthmilda Larmonie Cecilia, kende ta kompañá pa e Sekretario General di e mesun ministerio aki, ku ta señor Etienne van der Horst. E tópiko prinsipal di e rueda di prensa aki ta e sosten sosial. I nos ta kuminsá mesora pasando palabra pa nos Minister. Minister. Bon tardi, danki pa e palabranan. Mi ke yama bon tardi na tur ku ta sigui nos via un òf otro medionan di komunikashon. Nos t'ei awe pa nos duna informashon riba e trayekto ku nos a bin ta kana for di dies di mart binti binti, kaminda na momentu ku pais Kòrsou a hañ'é konfrontá ku e Covid diesnuebe, Gobièrnu di Kòrsou a tuma sierto medidanan di protekshon pa asina nos por a kuida salú di tur ku ta biba na Kòrsou i den e kuadro ei mester a introdusí lockdown i esei a trese kuné ku a bini ku un lei kaminda lo a sòru pa protehá esnan mas débil den nos komunidat ku ta tin mester di e ayudo ei. Den e kuadro ei e Ministerio di Asuntunan Sosial a bini ta duna dos diferente tipo di sosten, unu ku nos ta yama sosten laboral, esei ta pa kada persona ku a pèrdè trabou pa motibu di Covid diesnuebe i tambe nos tabata tin e sosten ku nos ta yama sosten di karchi di kuminda, kaminda nos a yuda esnan den nos komunidat ku a pèrdè trabou promé ku Covid i ku esnan ku ta kobra ònderstand ku banda di nan ònderstand ta kue un djòb, pero pa motibu ku pais tabata biba den lockdown no tabata tin oportunidat pa kue djòb, nan tambe a bini na remarke yori pa un karchi di kuminda. Bisando esei, awe nos ta mira ku nos ta dieshete luna mas despues, ketu bai nos a keda ta sirbi nos komunidat, pero nos mester a para ketu un ratu na sèptèmber ku a pasa ei pa nos a analisá henter e trayekto ku nos a bin ta kana. Dikon? Nos a mira ku na promé lugá e lei tabata intenshoná pa tres luna duna sosten den nos komunidat. Nos a haña nos ta prolong'é mirando ku pais a bole pasa den un otro, ma nos ta yam'é un otro gòlf ku mester a bolbe hinka pais den lockdown. Nos a keda monitor e situashon, pero nos por mira awor aki ku ya kaba e situashon agudo ku nos tabata biba den dje no tei mas. Tambe ta bon pa trese dilanti ku pueblo di Kòrsou ta na altura ku e situashon finansiero di Kòrsou no ta esun di mas mihó. Nos ta aplikando pa sosten di likides i den e Esei esei ta nifiká tambe ku mirando ku e sostennan aki tabata wòrdu kargá riba presupuesto di SOAW, esei a trese kuné ku dado momento nos a sera e portal pa nos wak oke kon nos ta sigui den futuro mirando ku no tabata tin e fondonan disponibel i mirando di otro banda ku no tabata tin e situashon di nos bisa E palabra ta e situashon tenso ku nos tabata biba ku pais a habri, tur hende por a kuminsá ku e jòb etsetera. Ora nos hasi esei den kuadro di e manera ku nos a keda ta wak kon nos ta sigui, einan nos a bini ku un proposishon pa gobièrnu for di ministerio kaminda nos lo a bai bou af e sostennan ku nos ta duna. Ora m'a haña e presentashon di e afbouwing, e intenshon tabata ta pa nos bou e af te ora nos yega desèmber. Na momento ku m'a bai konseho di minister kuné e nan gobièrnu di Kòrsou a vosiferá ku ban wak kon nos ta hasi mantené e situashon aki anto bou e kana kuné te ku desèmber. Anto entrante promé di yanüari si no tin e sostennan mas. Dikon? Nos ta mira ku ainda tin hende ku no tin trabou, ainda tabata tin hende ku apesar ku e pais ta habrí tabata struggle. Anto yora nos a tuma e desishon, oke, finansieramente kon nos ta ban sòru pa nos por sigui ku e trayekto aki te ku fin di desèmber. Nos a bini bek yora den ministerio y yora den ministerio nos mester a pone prioridad. Ke men fondonan ku tabata tin pa hasi otro tareanan nos a kue nan kuminsá hasi over en afschrijving manera nos ta yam'é. Nos a logra sera e montante ku nos tin mester pa por sigui ku e proyekto aki te ku desèmber. Dikon nos haña importante tambe pa sigui kuné te ku desèmber, mirando ku nos a kuminsá hasi e análisis na sèptèmber, anto e intenshon ta pa terminé òktober, e tabata muchu, laga nos bisa muchu krap pa bo yega bisa un hende ku tabata sperando ku fin di òktober e tabata haña un yudansa ku pa fin di òktober e yudansa ei no t'ei mas. Dus esei nos a hasi den ministerio i konhuntamente ku Ministerio di Finansas nos a logra yega na e fondonan, pone prioridat den ministerio pa e proyekto aki por sigui te ku fin di desèmber. Dus esei ta kaminda nos ta awor aki, mi ta kere ta bon pa nos informá Tur nos usuarionan ku nan por keda konta riba e sosten te ku desèmber, pero pa entrante promé di yanüari si e sostennan aki ta terminá. Si kalke persona tin mester di kalke yudansa di e ministerio e tin ku drenta bèk den e proseso manera nos ta bisa regular ku e Ministerio di Asuntunan Sosial ta kana. Bisando esei mi ta kere p'e parti di kontenido inhoudelijk kon el a bai, ta bon pa mi pasa palabra yori pa señor Etienne van der Horst ku ta e SG di e ministerio. Libremente señora. Señor van der Horst, por favor. Si, danki. Bon dia miembronan di prensa, televidentes, radioescuchas. Manera minister a indica cu a bin cambio den e situacionnan, circunstancianan cu tabata motibo pa nos ban evalua cu ta continua cu e programa di sosten manera nos a bin ta conoce ya pa diesocho luna caba. Minister bisa tambe inicialmente intencion ta ta pa tres luna pero e keda prolongue pasobra nos a keda cu e retonan di covid. Pa mi mustra ku situashonnan a kambia, mi por ilustrá esei ku sifra, pasobra ora nos bai wak e kantidat di aplikashonnan ku tabata drenta mensualmente pa sosten, enton mi ta bisa sosten ta tantu sosten laboral ku e kach kuminda, promé ku Juni di e aña aki ta tin un promedio di 235 aplikashon pa luna. Anto entrante di juni nan a baha konsiderablemente, juni te ku prome di òktober òf sèptèmber, sòri, prome di sèptèmber, nan a baha na un promedio di 78 aplikashon. Esei ta nifiká ku e ora ei ku tin ménos hende ta hasi un aplikashon pa bini remarke pa sosten. Ora nos ta bai wak kiko por ta e motibu, ta hustamente fin di mei komienso di yüni a suavisá e medidanan pa ku covid. Ke men diferente lugarnan habri bek, hendenan ta tin chèns di buska un djòp atrobe, haña un entrada, anto di mes nos a mira ku ménos hende ta interesá. Nos a keda monitoreá e situashon ei te ku sèptèmber. El a keda den e e grafiko ta bai abou, ménos aplikashonnan pa luna. Anto nos a bisa ban wak, ban evaluá pa e último kuartal di aña aki, òktober, novèmber, desèmber, ku tin ku kontinuá Ku e mesun tipo di programa aki òf por kuminsá bou òf por bisa primer di yanüari no tin mester di e ayudo ei mas, anto manera minister a bisa i ora e fasilidatnan normal ku nos tin den SOE pa yuda hende ku ku tin problema ku entrada òf no tin trabou esei ta tuma over. Lokual nos Nos a bai hasi ta e ora dieseis di sèptèmber nos a anunsiá ku nos ta sera e portal pa hasi aplikashon i nos a kuminsá e evaluashon for di diestres di sèptèmber. E promé pregunta ku bo ta hasi ta kuantu fondo tin pa bo kontinuá ku e programa aki. Mesora nos a bin komprondé di Finansas, Ministerio di Finansas, ku e fondonan ta limitá. Tin. Ya pa algun luna kaba gobièrnu ta traha un proyekshon di su situashon di likides. Kuantu sèn mi tin kèsh ku mi por saka? Pasobra bo por tin bo presupuesto, bo por tin sèn riba bo presupuesto pa saka, pero tin bia ta enk riba papel. Bo no tin e kèsh. Bo situashon di likides no ta permití di saka e sèn ei. Anto kada kuartal di nobo gobièrnu ta traha un asina, ta aprob'é, ta konsultá tambe ku CFT riba esei, ta aprob'é. Nos a wòrdu konfrontá ku e proyekshon ei di e último kuartal ku pa ku e programa di sosten ku nos tin mester di pa e periodo ei dieskuater mion florin si nos lo kontinuá ku e programa no kambiá, no redusí, nos lo ta tin mester dieskuater mion florin. Nos a wòrdu konfrontá ku e echo ku ta seis mion so ta na disponibilidat pa e programa ei. Anto manera minister a bisa di september pa oktober di repente bo ta yaba ku e situashon ei esei ta ke men ku nos lo mester a bai redusí hopi di e grupo di hende ku ta dependé di e sosten ei. Pasobra ta ta mas ku mitar di e dieskuater miyon bo no bo no ta haña. E ora nos ta wak, nos ta analisá, nos bisa bo sa pa asina riba man bo bisa gruponan grandi di hende bo no ta haña nada mas, nos ta bin manera minister a indiká ku un proposishon pa un redukshon gradual. Pero esei tabata inserá ku nos ta tin mester sèn adishonal, 3.5 miyon florin. Nos ta bai wak kon nos por haña esei, kon nos por pidi otro ministerionan pa yuda nos. I nos a bin ku proposishon, anto minister a papia den Konseho di Minister, anto Konseho di Minister a bisa, no, laga nos wak tòg, ku nos ta kontinuá e programa manera e ta awor aki, sin kambio den te ku fin aña. Esei a enserá ku nos tin bai buska dieskuater mion florin na lugá di e seis ku tabata disponibel. Huntu ku Finansas, di Ministerio di Finansas, nos a wak, nos a wak, nos por schuif den presupuesto, nos a logra di haña e montante ei, anto esei ta enserá ku ta kontinuá ku e mesun kontenido di e programa, ku men sosten laboral, e mesun montante ku hende ta tin kustumber di haña, e por sigui haña si nada no kambia den su sirkumstanshanan, mañana haña trabou òf otro entrada, anto kachi kuminda tambe nos por sigui rekarg'é. Esei ta nifiká ku e sosten laboral e ta bai wòrdu pagá algun dia mas lat ku nos tin kustumber di pag'é, normal ta 25, 26, nos ta hasiendo nos esfuersonan pa e pago por tuma lugá e luna aki ainda, ke men e siman aki, sorry, e siman aki ainda, ke men awe òf djabièrnè. Pa loke ta trata e kach kuminda, esei ta wòrdu rekargá semper e promé siman di e luna nobo, ke men esei nos tin planeá awor riba dia sinku òf seis di novèmber nos rekargá esei. Anto asina pa tur e sobrá luna ku sobra novèmber ku desèmber tambe, fin di e luna sosten laboral, komienso di e luna nobo rekargo di kach di kuminda. Locual si a bisa cu e portal ta keda cera, no ta tuma aplicacionnan nobo door cu ta dos luna so falta y bo ta bay stop na prome di januari 2022. Mi por imagina mi cu hendenan ta puntra si, pero mi aplicacion ta den caba, con ta haci kesey? Na e momento aki nos tin 205 aplicacion nobo cu nos tin cu bay trata ainda, anto nos tin tres aplicacion ku tabata den proseso kaba, pero nos no a kaba di atendé nan pasobra nos ta warda riba informashon di e aplikador pa asina nos por kabe kompletá e evaluashon. Ke men ta 218 aplikashon nos tin ku atendé, nos ta bai atendé nan evaluá nan konforme e prosedura ku nos konosé te awor aki, ku e kriterionan tambe ku ta bálido te awor aki, pa asina e personanan aki tambe haña tende ku nan ta bini remarke sí òf nò. Si nan bini remarke nan ta haña e plaka ku nan ku nan ta haña konforme e sosten. E pregunta ta bira, anto un di tres parti tambe ta fe dia ku nos a tuma e pakete over di Krus Korá, nos tin un di tres tipo di sosten, esei ta kuminda kayente i pakete di kuminda. Esei ta un grupo di mas o ménos 320 hende ku ta haña kuminda kayente na kas, esei tambe nos ta kontinuá kuné Te ku fin di desèmber, anto primer ku yanüari tambe esei ta bai stòp. Kiko ta bira e focus e ora ei di gobièrnu despues di esaki? Pasobra bo ta bisa si, di sierto hende ku a kustumá ku e sosten ei, ki ta bai pasa? Mi por menshoná ku Nos kalkulashonnan ta pa si fin di aña aki nos bai stòp ku e sosten, el a kosta gobièrnu alrededor di 70 mion florin na tur. Ke men fe mart aña pasá te ku desèmber e aña aki, pa e dos sostennan, kachi di kuminda i sosten laboral, el a kosta gobièrnu mas o ménos 70 mion florin. Anto awor aki ku e situashon finansiero Prekario ku nos ta den, bo no por keda kontinuá asina, ma ilustrá kaba dor di splika kuantu esfuerso nos a hasi pa haña e plaka pa nos por kontinuá e tres lunanan òf e dos lunanan awor ki ku falta. Ke men ta bira un reto mas grandi mes pa e siguiente aña bo haña e plaka ei. Anto Yori a bisa ta bai focus awor aki di kon nos ta yuda e hendenan ku ta buskando trabou pa haña un trabou. Mi ta mi ta enfatisá Nos ta yuda pasobra no ta gobièrnu tin ku duna e trabou, gobièrnu por fasilitá di esnan ku ta buskando trabou kon nan por haña trabou. Nos por hasié na diferente manera. Nos por. Ba, nos tin un registro di hendenan ku ta buska trabou. Nos pa nos por bai zòrg ku e registro ei ta bira mas mas aktualisá. Pasobra awor aki ta masha tiki hende tin inskribí ei den nan. Pa nos tin un bon bista kuantu hende ta buska trabou, nos por bai aktualisá e registro ei. Pero tambe lokual nos por hasi ta ku den pasado, sigur promé ku pandemia a drenta, nos por bai wak ku empresarionan kon nos por brinda nan, nan por brinda nan un trabou i nan por bai traha einan temporalmente i por ta e por resultá den un trabou fiho tambe einan. Lokual nos tin ku bai focus riba dje tambe ta kon nos ta bai yuda rekapasitá nos hendenan ku ta buskando trabou. I nan atrobe gobièrnu ta fasilitá pa asina e Aumentá nan chèns pa haña un trabou mas ainda. E no ta fásil, pero ta algu ku nos tin bai focus riba dje pasobra bo no por keda dependiente di gobièrnu asina pa un tempu indefiní pasobra gobièrnu mes tambe tin su retonan. E ora lokual nos nos ke bai hasi ta nos ta bai habri e posibilidat ku nos hendenan ku ta buskando trabou por bai registrá serka nos. Pasobra nos no tin tur. Entonces si mi por menshoná algun sifra, na promé di yanüari 2020 nos ta tin, ami ta bisa, solamente 1200 hende registrá ku ta buskando trabou. Mi ta bisa solamente pasobra nos sa ku ta muchu mas hende tin ku no tin trabou. 1200 hende ta buskando trabou. Durante pandemia nos a mira ke men fei mart aña pasá te ku awor aki ta mil bisa nuebeshen hende a registrá adishonal. Nuebeshen hende. Ke men bo ta asumí ku ta hendenan ku a pèrdè nan trabou pa motibu di covid. E kantidat di hende ku ta hasi uso di sosten laboral ta e sèn ku nan ta haña di gobièrnu pa motibu ku nan a pèrdè trabou pa motibu di covid ta 1700. 800 so a registrá, ke men, 900 sòri, ke men 800 hende no a bin registrá. Anto yori bo ta puntra mi, bon, ki de kon bin, kon bin? Anto nos ke invitá tur hende ku ta buskando trabou pa registrá serka nos, pa nos tin un bon bista kon grandi e grupo ta, kon e grupo ta, di kua Tipo di hende e ta konsistí? Ki tipo di fishi nan por hasi? Ki tipo di trabou, di eksperensia di trabou nan tin pa asina nos por bai yuda haña trabou? Pa ku esei nos a introdusí e posibilidat pa mèldu via email. Nos tin un un email kaminda tur hende ku ta buskando trabou por mèldu, por manda un mail pa nos menshonando nan Nan bisa informacion di contacto, ke men number di telefon, di mes nos tin e email tambe, pa asina nos bai invita e hendenan aki un cita pa nan bin registra formalmente pa bini den e register di registro di di buscador di trabou. Anto esey ta sosode durante un conversacion di intake. Kaminda nos ta hasi diferente pregunta pa nos por registrá e persona ei. E email mi por menshoné, pero mi ke si nos tin un slide di dje tambe. Ah, ok, ta, ok, sí. Sí, e email ta registrá pa trabou at gobierno punto cw. Registrá pa trabou at gobierno punto cw. Anto asina nos haña e mail ei, nos ta bisa ku nos ta bai reakshoná den dos bia 24 ora pa e ora nos duna e persona un sita, un orario, un dia ku un orario pa e pasa serka nos pa asina nos bai pasa dor di un kombersashon pa nos haña mas informashon di e persona pa asina e por e por wòrdu inkluí den nos registro di di hendenan ku ta buskando trabou pa asina nos por yuda nan i fasilitá nan pa haña un trabou. Lokual tambe nos ta bai traha riba dje ta ora un un empresario pidi un permit di trabou pa un estrahero ku e ke bin traha serka dje, pa lei e ta obligá pa mèldu e vakatura ei. Lokual nos ta bai hasi ta nos ta bai publiká e vakaturanan ei. Men esei nos ta bai website ku Facebook di gobièrnu kuné pa asina tur hende por tuma nota di tur e vakaturanan ku tin eigenlijk kaminda hende ke tuma hende djafó estrahero bin traha hasi e trabou ei pa nos mes hendenan ku ora nan ta hende mira e marke p'e trabou ei nan apliká pa e trabou asina tambe. Lokual tambe nos ta bai bin kuné ku ta un un banko di vakatura en general kaminda no solamente esnan ku ta pidi un permit di trabou pero tur. Vakaturanan ku tin na Kòrsou ku ta bini na nos konosementu, nos ta bai but'é den e banko di di vakatura ei pa asina nos kompartí esei tambe pa esnan ku esnan ku ta buskando trabou. Nos por fasilitá tambe, por ehèmpel, papia ku empresarionan wak si nan por tin sierto proyektonan ku nan por inkluí algun hende ku ta den nos bestand di hende ku ta buskando trabou pa inkluí nan den dje. Anto tin tambe sistemanan bo ta mir'é Na Hulanda, pero otro paisnan tambe, pa sierto grupo di hende ku no ta bini remarke fásil, gobièrnu por bisa e kompania ku ta duna un hende asina un trabou, paña un supsidio òf un un insentivo pa pa hasi esei. Ke men e kone tambe nos ta bezig ta repasá pa wak ku ku nos por bai focus mas riba esei. Ke men nos ke shift e focus di duna sosten Na kon nos por yuda otro pa haña trabou? Personanan ku no tin trabou pa haña trabou. Anto, naturalmente, mayoria hende lo reakshoná, Pero no tin, no tin trabou. Tin diferente empresarionan ku ta aserká, entre otro minister, pero ami tambe, un di bisa, Tende, mi ta buskando trabou, pero mi no ta haña hende. Bo, ki boso tin vakatura, boso sa di vakatura, pasobra nos tin mester hende pa traha. Dus einan gobièrnu tin bai fasilitá Pa ayora i bisa ta kente esnan ku ta buska trabou, pa ayora i wak kon nos por yuda nan pa haña e trabou. Dus mi ke terminá di bisa e focus di SOA lo bai bira kon nos ta yuda otro pa haña trabou. No pa duna sèn sosten pero pa haña trabou. Pasobra nos no ke dependé di gobièrnu so. Mi kier a laga te aki. Danki señor Van der Horst. Si minister no ta agrega nada nos ta bay mesora pa. Ok. E ora e prome pregunta ta bay pa señor Rick Hart. Ja, een vraag voor mevrouw Larmonie Cecilia. Kunt u voor mij de rekensom maken hoeveel mensen, nee, hoeveel geld mensen krijgen? Want 14 miljoen gulden voor 215 aanvragen, dat lijkt me nogal veel per persoon. Ok. E ta asina aki ku ta dependé si bo a risibí un yudansa, nos ta yama baanverliesersuitkering, ta haña maksimal mil treshen, mil tre, mil florin pa luna. Sorry. E bedrag ta mil florin pa luna, toch? Sosten laboral, si. Sosten laboral mil florin pa luna. I si ta karchi kuminda ta dependé di bo gezinssamenstelling. Pero e maximum cu un persona ta haña ta 450 pa luna. Dus ta depende di bo gezinssamenstelling e ta e ta subi. En hoeveel mensen zijn er dan totaal die steun krijgen? Want u, u noemde het getal van 215. En hoeveel mensen krijgen er dan voedselpakketten? Ja, mi ta kere e cifra E cantidad di hende cu cu ta ricibiendo awor aki un sosten laboral ta 1750. Tanto e kantidat di hende ku ta haña un kach kuminda, anto manera minister bisa ta varia di e montante, pero ta 11505 hende. Esei ta mas o menos un montante di 3.06 mion pa luna, anto esunnan ku ta haña sosten laboral ta mas o menos 1.45, 1.5 mion pa luna. I men dat samen opgeteld maal drie, dan kom je op dat bedrag uit. Um, dan een vraag over uh, de fraude die gepleegd is. Daar zou onderzoek naar gedaan worden. Kunt u zeggen hoe het staat met dat onderzoek? Bon, e onderzoek ta bezig ainda. I mientrastanto ku e onderzoek ta bezig, nos no ta ta mete den e onderzoek, pero si e la wordu, mi ta kere Landsrecherche ta bezig ainda. Enig idee wanneer de, de uitslag no. daarvan... No. Mi ta kere e persona ku ta kortsluit ku ku Landsrecherche ku ta meneer Van der Horst, segun mi no tin un bista ki dia e ta termina. Bon, mi ta kere ku ta dura nos un dos te tres siman ainda. E e no ta un investigashon hopi profundo, pasobra a disidí kaba ku dor ku no tin e fondonan nesesario nos por kontinuá. Pero si e ta duna nos un bista si bo bai fasilitá pa krea kupo di trabou òf pa haña trabou, bo sa ta ki sorto di hende ta dependé di e e bisa e sosten di gobièrnu. Anto ora nos bai hasi e intakegesprek pa registrá den e e registro di buskadónan di trabou, einanan nos ta bai dirigí. Nos ta bai serka Caril Guribaldi. Bon, felis tarde meneer Van der Horst y tambe señora Larmonie, minister. Minister, ultimo bia mi ta taki nanan, o tenminste tin e persconferentie, mi a haci e pregunta na señora minister over di baminti prijs di di. kosnan riba kaya òf den e pueblo. Anto señor minister a kontestá mi, Awor ta pueblo su beurt. Awe mi ta kanando riba kayanan di Kòrsou, hopi persona ta bisa mi, Khalil, kos mi por paga, mi no tin, e kos ta muchu karu. Ke trabou aki kon mi ta hasi? Mi no sa kon minister por duna un reakshon riba e parti aki pasobra ta un kos eigenlijk sosten laboral tambe tin di haber eigenlijk ku ku esnan ku bo ta risibi bo por kome for dje eigenlijk. Sí, danki pa e pregunta i na promé lugá e mi ke splika no pasobra mi ta tende esaki ta bin tur bia ku e gobièrnu aki a bisa awor ta pueblo su beurt, bèrdat ta pueblo su beurt pero mi ta kere e impreshon ku nos ta hinka Bou tras di e palabra awor ta pueblo su beurt ta como si fuera bo mester ta un gobierno cu ta bay sòru pa e pueblo, duna e pueblo tur cos por nada. No, e vision ta con mi ta haci drecha e calidad di bida di e pueblo. Ta p'esey ta pueblo su beurt. Loke cu nos ke mende cu ta pueblo su beurt bo ta mira cu a traves di años nos a bin hiba maneho cu a tene cuenta cu un grupito den nos comunidad y nos no a tene cuenta cu e totalidad cu ta biba den nos comunidad. Dus ora nos ta papia di pueblo su beurt, loke cu nos ke men ta e manehonan cu nos ta bay hiba, con mi ta fortifica e pueblo, con mi ta atende cu e retonan cu pueblo tin cune diariamente, no con Gobierno ta sòru pa e pueblo haña kuminda, kas, awa. Kon ta hasi hasiel e? I kon ta hasi hasi mi pueblo weerbaar ku e por lanta, gloria su kurpa i e por tin oportunidat pa haña un trabou, ku e tin oportunidat pa haña un kas, ku e tin oportunidat pa manda su yunan skol. Esei ta e enfoke ku nos ke men. Anto bisando esei, kos di bida ta birando karu. Sí, bo tin rason. Kos di bida ta birando super karu. I no solamente pa e motibu di pasobra hopi bia bo ta tende pasobra hende no tin trabou, tin hopi otro sirkunstansia ku awor e kita un ròl ku ta hasi e kosto di bida mas karu. Nos tin henter e problema over di di tresementu di di fruta òf produkto Kòrsou. Nos sa ku tur kos ku nos ta usa na Kòrsou nos ta importá. Tur hende ku a hiba pèrdida durante pandemia, bo ta mira awor aki nan ke gana bèk tur loke ku nan a pèrdè. Anto bo ta mira awor aki nos tin e problema ku kònteinernan ku tin ku bin. Bo ta mira ku ku supermerkadonan tambe, apesar ku e preisnan di kònteiner a subi, pero tin merkansia ku no ta awor aki a bin, tòg ta probechá di e situashon pa subi Preisnan den supermerkado. Anto nos tin ku sigui hasi pueblo konsiente, sigui hasi komersiantenan konsiente ku si bo keda subi preis asina ta yega un dado momento ku tur kos ta keda para den bo establesimentu ku tòg bo tambe ta hiba pèrdida. Dus nos ta bezig ta huntu ku meyo pa wak oke kon nos ta bai hasi ku tur e preisnan ku ta subiendo den e komunidat aki. Dus nos tin bista p'e i nos ta trahando riba dje. Si, mi otro pregunta ku mi ke hasi tòg, mi ta kere pa señor Van der Horst i tambe ku minister por kontestá, kon boso komo gobièrnu ta atendé den e parti aki pa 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 ménos hende pèrdè trabou? Pasobra esei ta un kos ku awendia tur hende ta tur hende ta ta eksperenshá, hende ta pèrdè trabou, hende ku bai wòrdu na kas, doñonan di trabou ta maltratá nan trahadornan. Kon bosonan ta atendé ku e pida ei? Bon, si mi por kontestá, Tin hopi hende ku a pèrdè trabou den e e pandemia ku nos ta pasando den aki. Laga nos kuminsá einan, pasobra promé ku e pandemia ya kaba ta tin hopi desempleo riba Kòrsou. Si nos kue kuantu hende a pèrdè trabou, ta p'esei gobièrnu a bini ku insentiva tambe den pa yuda e empresarionan ku tambe a haña nan ku ku entradanan a bin ta baha drástikamente ora ta tin e lockdown, a bini ku sostennan tambe pa yuda nan pa mantené kupo di trabou. Netamente pa mantené. Bo tin ku komprondé ku nos a pasa den un i nos ta den un un periodo di krísis. Esei ta nifiká tur hende tin ku duna un parti di nan pa nos por sali huntu for di e porta grandi. Dus bèrdat Hopi kompania no por a mantené nan kabes riba awa, ku konsekuensia ku trahadónan a pèrdè trabou. Di otro banda, si tin abusu laboral, si e wòrdu di mèldu na Ministerio di Asuntunan Sosial, nos ta bai atendé ku nan, esei ta un di nos responsabilidatnan. Pa loke ta trata e parti di inspekshon laboral, esei nos a mira ku nos mester ta awor aki mas ku nunka eifó pa sòru pa tin ménos abusu laboral posibel. Dus mi ta kere ta un ta un totalidat ku nos komo ministerio tin ku atendé kuné i nos ta atendé kuné pero hopi bia nos tambe ta tende di di kosnan ku ta pasa pero ku nan no ta keda di mèldu na e ministerio. Minister, mi ta bai tòg hasi e pregunta ku mi ta spera ku mi tin mag disi. Ayera nos a tuma nota di e e trahadónan di Capriles ku a a manifestá òf a mustra nan mal kontentu, minister di Finansa no ta tei. Anto mi ke tòg puntra señora minister, kiko ta señora minister su responsabilidat den e parti aki pa lokual ku ta trata e trahadónan aki? So nan tambe ta parti, nan tambe tin di haber ku labor, nan tambe ta laborando eigenlijk. Minister su opinion òf reakshon riba lokual ku sosodé ayera. Wak, tin hopi suseso ta tumando lugá na Kòrsou, anto atrobe nos tin ku para ketu. Ta no ta fásil pa bo kontestá un kos oppervlakkig, pasobra e kosnan aki tin raisnan muchu mas profundo. A yega momento ku nos no por keda pone pleister riba herida, nos tin ku bai atendé ku e herida. Kiko bo ta mira a tuma lugá na Capriles Kliniek, segun nos a komprendé for di A pone beslag riba Capriles Kliniek, belasting a pone beslag mirando ku nan tabata debe belasting. Kiko nos ta tumando nota i no ta e kos aki no ta konta pa Capriles Kliniek so, manera bo sa ku ta tin tambe mi mes ta tin reunion ayera ku Birgen di Rosario ku tambe ta pasa den momentonan difisil. Kiko nos a mira ta sosode den komunidat di Kòrsou? Hopi organisashonnan no ta kumpli ku nan responsabilidat. Anto e responsabilidatnan aki ta keda kumulá, nan ta keda kumulá. Kiko bo ta mira? Un organisashon tin un responsabilidat di paga impuesto. E tin su responsabilidat di ora mantené, retené prima di trahadónan, e tin ku draag e af na belasting. Promé ku belastingkantoor, ku tin su propio responsabilidat for di gobièrnu, pone un beslag, tin un trayekto ku a bin ta kana su dilanti. Anto nos tin ku hèndel tur loke ku ta bin den nos direkshon. Anto ayera mi a trese esaki dilanti, mi ta haña lamentabel ku ki ora ku un organisashon, sea pa mal maneho, sea pa motibunan finansiero, ta pone e preshon riba, awel si esaki ta pasa, mi ta kita trado. Mi no por paga trado. Trado semper ta esun ku ta bira e promé arma ku nos ta usa pa nos por risibí yudansa. I bo ta mira e ta pasando tur kaminda to. Mira ki ta pasando na CMC. Nos ta kuminsá ku el riba e e kuido ku mi no ta brinda, pero nos no ta bai wak internamente kiko nos ta hasiendo robes. Pa ku e maneho ku nos a bin ta hiba ku kada be atraves di aña den aña afó nos ta keda ku sea ta e loke ku nos ta risibí na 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 supsidio no ta no ta yega pa e tarea ku nos tin ku hasi, anto yora e laga nos ban papia riba esei. Pero nos ta keda. Ta hasi e tuma e responsabilidat i na final ora nos no por kumpli kuné, promé kos nos ta baha riba e trahadónan. Dus ami semper mi ta bisa lamentabel ora un hende traha anto fin di luna e yega e ta warda riba su salaris pero tambe kumpli ku su obligashonnan anto e ora bo ta bis'é no mi no por paga bo pasobra mi mi a pone beslag riba mi. Dus komo minister di labor kere mi e loke ku a pasa mi ta mi ta sintié pa e trahadónan i mi ta di akuerdo tambe ku trahadónan tin ku mustra i ta úniko manera pa nan mustra nan malkontentu ta dor di dor di pone preshon pa haña loke ku nan tin ku haña. Danki, señora minister. Siguiente pregunta, Elizabeth Lara. Aquí. Buenas tardes, señora ministra. Le tengo tres preguntas. Ha habido una gran preocupación, no sé si alguien la hizo, pero acabo de llegar, mis disculpas. Eh, yo soy editora de, la, de un diario digital que se llama Agenda Corsao 1, para que me conozca. Eh, las tres preguntas tienen que ver. La primera, hubo un retraso importante en el sostén financiero empresarial de cinco meses. No hicieron ninguna participación, no comunicaron al gran grupo de personas que deben estar involucradas en ese sostén financiero. El sostén financiero regresó con un déficit de casi 3.500 florines. De 1.350 o 25 sale ahora con 1.000 florines. Eh, yo entiendo que deben haber fallas de logística, pero lo más importante del cuestionamiento de personas que me preguntan es, eh, primero, la falta de información. Aquí hay una cadena que está recibiendo un beneficio para pagar un X deuda empresarial, ¿correcto? Eh, si esa deuda no se agiliza, no se cumple, pues esos deudores, llámese por ejemplo el dueño de la renta de la oficina, no, no recibió ese pago. Ahí le voy a enganchar una pregunta adicional. La oficina de Huurcommissie no tiene ninguna información de que haya habido una orden o un aplazamiento o una información de parte del gobierno de que no existieran desmovilizaciones, tanto a nivel de rentas, apartamentos y oficinas. Ese departamento, nadie, ni en la pandemia, en su mayor auge, ni ahora, existe. Huurcommissie no tiene nada que decir de todas las decenas de personas que están yendo para evitar un desalojo, víctima de lo que ya sabemos. Su pregunta, por favor. Esa es la pregunta. La segunda pregunta. No, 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 uno a uno, por favor. Ah, uno a uno. Minister, kier respondé, por favor? Si. E promé pregunta tabata ta ku no tatin informashon na e gruponan ku tabata risibí e sosten via di Ministerio di Ekonomia. Mi por bisa ku nos a duna informashon riba e trayekto ei para aki den mes. Mi mes e tempu ei komo Minister di Ekonomia a duna informashon. Nos a indiká ku e e Sostennan ku tabata duna i tambe tin ku keda kòrda, anto mi ta mi ta keda kòrda kada bes ku nos tambe ta dependé di sosten di likides, anto a base di e sosten di likides nos por duna un sosten. Nos tin ku kòrda ku e gobièrnu aktual na momento ku nos a drenta den den gobernashon na yüni, Si mi no ta kibuká fo'i mi kabes, segun mi te ainda e úniko sosten finansiero ku nos haña for di Hulanda ta mas o ménos 195 mion. Nos no a haña manera nos a drenta, ora nos a haña e promé transh, nos a bisa ora nos risibí e di dos transh, pasobra e ora e promé parti a drenta ku tabata ta un setenta i piko mion a drenta, ya kaba. El a terminá promé ku nos por a us'el pa e sosten, pasobra tur kos ku ta keda para tin ku komprondé ku ta un kadena e e situashon finansiero di pais ta. Ora risibí e di dos transh, via di e ministerio nos a pidi e trahadónan pa traha riba e kriterianan nobo pa por duna e sostennan, ta p'esei el a bira di 1335 pa mil, pa bo por a kumpli ku e pagonan, pasobra tabata tin diferente persona ku a apliká den luna di mei ku no a risibí e sosten pasobra no tabata tin e e fondonan finansiero pa paga nan. Ora nos a haña e e trabou ku a wòrdu hasí for di e ministerio ku e kriterianan nobo, nos a informá ku por a kuminsá apliká, pero mester a kumpli ku otro kriterianan. Kiko nos a mira i ta bon pa informá ku ayer atrobe den Konseho di Minister nos a tuma un desishon riba e kriterianan, pasobra den práktika hopi komersiante no por a kumpli ku e kriterianan, ta p'esei te ku awe hopi di nan no a risibí e sosten. Pasobra e e Portal a habri, e portal a sera pasobra entretantu te ku òktober lo a haña e sosten. For di komienso a bisa ta haña over di luna di yüli, ougùstus i sèptèmber. Pero lo tan pagando? Pa esunnan ku a kumpli ku e kriteria. Tin hay criteria, pero kico nos a mira den practica? Hopi comerciante no por cumpli cu e criterianan. Hopi di nan no tin nan papelnan di belasting na ordo. Hopi di nan no tin nan jaaropgave. Anto yora nos a tuma un decision ayera den Conseho di Minister, laga nos pone e exigencianan un rato un banda, paga nan nan tres luna pa termina e proceso. Pa e hendenan por haña nan sosten. Dus esei nos a bini nos a inform'é. Kisas e no tabata òf un hende no a tabata na altura pero nos a informá e trayekto ku nos ta kana. Ora mi bai kontestá yora riba e proseso di huurcommissie, no tabata tin un desishon di gobièrnu ku no tin mag di desaloká un hende ku no por kumpli ku su pago di hür. Sí, pero, pero, pero gobierno, pasobra bo a puntra mi si gobierno a tuma un desishon, no. No ta tin nun desishon. ku pa motibu di e krísis no por desalohá hende fo'i kas. Esei gobièrnu no a tuma desishon, ta p'esei bèrdat na na huurcommissie nan no ta na altura. Bo siguiente pregunta, señora Lara. Entonces la pregunta sería, lo que queda de octubre, noviembre, diciembre, enero, el sostén financiero va a honrar esa... No. Loke nos ta papia ta sosten sosial. Sosten finansiero di parti di meo a terminá, esei nos a nos a indiké a terminá pa 1 òktober. Ke men di loke ku esun ku ta apliká pa e sosten ku a apliká, nan ta haña e tres lunanan kual tabata yüli, ougùstùs, sèptèmber i a kaba. Sí. No more octubre, no more no. November, a kaba. Sí. Bo tin último pregunta kòrtiku, por favor? No, la verdad. Ya eso. Sigui pa e siguiente pregunta, Lisandra Trinidad. De nada. Lisandra, por favor. Mi pregunta ta na señora Larmonie. E kandidat di kobradónan di ònderstant nan a sigui subi, pasobra segun mi aña pasá a menshoná ku nan tabata yegando 7000. E sifra ei a baha òf el a keda meskos òf el a subi? Segun el a subi. El a subi un tiki, pero na nos opinion tambe nos ta verwagt el a subi muchu mas, pero el a keda bou di 8000 ainda. Ke men promé ku pandemia e tabata 7200, kias awor ke ta 7800, algu asina. I ta kumpli ku tur e personanan ei tambe? Sí. Sí. Bo siguiente pregunta, Lisandra. No, esei so. Serio? Sí. Pero di forma ku nos yega na final di e rueda di prensa di awe meinta, pero promé ku nos klausur'é mi ta pasa palabra pa un último palabra na nos minister. Minister, por fabor. Sí, danki pa e oportunidat. Mi ta kere Ministerio di Asuntunan Sosial t'ei a base di e motibu di nos eksistensia pa yuda tur ku ta den kualke situashon difísil den e komunidat aki. Nos tin e parti di famia i hubentut ku tin ku yuda nos hendenan den e momentunan difísil, e parti di labor, e parti sosial. Nos tur sa ku awor aki kosnan no ta fásil na Kòrsou. Ta huntu nos tin ku kana den e trayekto aki pa nos yega na un mihó Kòrsou. Awor aki nos. Nos enfoke ta bai ta kon nos ta hasi sostené nos siudadanonan ku ta buska trabou pa por yega na un trabou. Ya kaba via di e parti di empresarionan nos ta wòrdu aserká ku nan tin mester di hende pa traha. Nos lo pone nos buskadónan di trabou den kontakto pa asina nos por sòru pa nos hendenan tin un trabou kaminda nan por sòru pa nan mes i nan famia. E pandemia aki a dal nos tur Hopi duru te ainda. Nos ta bibando den momentonan di crisis, pero huntu nos tin cu cana den e trayecto aki pa nos por saca Corsou bek dilanti. Danki p'e oportunidad. Danki Minister Ruthmilda Larmonie-Cecilia, Minister di Desaroyo Social, Labor y Bienestar. Danki tambe na e Secretario di Estado di e mesun ministerio aki cu ta Señor Etienne van der Horst. Danki tambe na boso tur ku por tabata ta aki na presente awe i tambe esnan ku a sigui nos atraves di e diferente plataformanan sosial. Sigui e informashonnan aki atraves di bo media preferí òf pa esnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou. Esakinan ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal riba YouTube, denter di poko nos kanal 84 riba Flow tambe, i nos plataforma di WhatsApp sinku seis kuater sero kuater kuater sero. Pa e loke ta trata e slidesnan ku nos a kompartí awe, bo ta haña nan bèk tur riba e página ofisial ku ta www.gobiernu.cw. Mi ta keda mi nada mas di duna boso danki un último bia i deseá bosnan un bon atardi. Te próksimo okashon.